بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، وأشهد أن محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى، وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، وأستفتح بالذي هو خير. قال الله تبارك وتعالى في محكم تبيانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ХӀай Деле ийман диллина, Делах тешаш хила болуш болу нах, хӀай нах, боху Дала. Берриге а юкъалоцу цо. Делах тешаш берш а, ца тешаш берш а. Массаьрга а боху: хӀай адамаш, хӀай нах! Боккъала АллахӀ Делах кхерийша. Шайн Делах, шу кхоьллина хила волуш волу шайн Делах кхерийша. Делах кхерар хӀун ду? Дала бохург дар, Дала ма де бохучух ларвалар, и ду Делах кхерар. Шайн Делах кхерийла шу, боху Дала. Баккъала къематде хӀоттош мотт беза барт доккха ду шуна. Баккъала къематде хӀоттош мотт беза барт, иза доккха ду шуна. И къематде хӀоттор дуйла, цхьа а шеко йоцуш теша ду вай. ХӀунда аьлча, цхьана дас хьала а гӀеттина инкарло йийр яц ша, йийр вац аьлла, чӀагӀо аьлла цхьа а вац вай. Дала сийлахь хила волуш волчу элчане аьлла: «إنك ميت وإنهم ميتون». Баккъала хьо кхелхар волуш ву хьуна, уьш лийр болуш бу хьуна. Дала шен эццул чӀогӀа дукха ваьлла хир волуш волу элчанна ша лийр вуйла хаийтина хилча, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу хан Нохь-пайхамаре хаьттича, элар боху цуьнга, 1000 шарахь воьккха хир волуш. ХӀокху дуьнен чохь вахар хан мел хийтара хьуна аьлча, элар боху цо, цхьа чоь хилча, оцу чоьнна шиъ неӀ хилча, цхьана неӀарехула чоь хьа а ваьлла, вукху неӀарехула ара валлалц бен хан ца хийтара шена ша дуьнен чохь яхнарг аьлла. Кхин зама а яц хӀокху дуьнен чохь йоккхуш. Вай шадерш дала деза ду, хӀора шен-шен бахьана ду, Дала яздина чекхдаьлла. Вай хӀокху сахьтехь вай дан дезарг хӀун ду? بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Малхбуза хан, заман чӀагӀо йо Дала. والعصر, я буй бу цо. Ша чӀагӀо ма йо малхбуза хан. Баккъала адам эшамехь ма ду. Баккъала адам эшамехь ма ду. И адамаш доцурш, АллахӀ Делах тешам беш, тешнаш боцурш. Цуьнах хоьттина Дала. Вай АллахӀ Делах теша, и тешар кхачо хуьлуш яц, и тешар, вай Делах тешар чӀагӀдеш бо, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш еш хир болуш бо. АллахӀ Делах тешарца, آمنوا, إلا الذين آمنوا бохуш долу дошца хоьттина Дала ду цо, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш еш хир болуш бо. Хиларш боцурш. Баккъала адам эшамехь ма ду. وتواصوا بالحق, бакъонца, нийсонца вовшийн весет динарш боцурш. Вовшийн весет дар тӀехь ду-кх вай. Хьенех, хӀара хьан нийса дац хьуна, хӀара хьан хӀума нийса ду хьуна. Весет до хьуна ас хьоьга, хӀара хьайн нийса делахь, тӀекаре йо ас хьоьга, аьлла, вовшийн бусалба нах вовшийн весеташ деш хила дезаш ду. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Вовшийн собар дар, собаре хила алар, вовшийн весеташ динарш боцурш. Дош долу адам эшамехь ду боху веза волчу АллахӀ Дала табарака ва таӀала. Цунна тӀедоьгӀна, ас шуьга весет до, хӀай нах. Баккъала вайн юкъахь лелаш хила долуш долу бусалба дин лело ма-деззара тӀе леладахьара. Кхера ма-веззара, АллахӀ Делах кхерахьара шу. Бакъо хьаэцахьара аша. Харцо эшахьара аша. Дала Къуръан чохь аьллера вайга: بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Къул, ахь ала, ахь боху Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: бакъо хьагучуьйла вай. Харцо дӀаели вай. Бакъволу харцо дӀайолуш ма ю. ХӀаллакьхуьлуш ма ю. Бакъо лакхахь лаьтташ ю. Бакъо тоса тоьлуш.